Umzimba wakho ufana netempile, wonke umntu wamkelekile. Udumbeze ezo facelift ingathi udyola noMike Tyson. Ude wafana nalaa Popeye wakuso. Bamtsala-tsale utuwa ngeendlebe ngoku. Umona yinto embi njengaye. Ungumntu onobubele especially xa eleli ngomqolo. Ungumatrasi ohambayo, nam nditsho. Kaloku ndiqashiwe. Aba 'ntwana, lo mntana una-2 years, andikwazi umbetha. Ndivele ndimnike ii-bags ndithi dlala mntanam. Umyeni wam uJwarha mdala maan ngoku, amazambane arhuqa eflorini. Yimbalela, ndoyika nokhawuleza ndawuchwitheka nditshe. Umane esithi ndiyi-vegan, ayingeni into ebiphila emlomeni wam. Yiloo nto umyeni wakhe emshiyile. Yhu, mbi yena. Noba ungamqaba ubulongwe, iimpukane azinomhlala. Uyingulube, xa etya ipilisi uzithoba ngemayoneyisi.